Hello, selamat datang di channel The Hive Family. Oke, terkait video yang sebelumnya tentang permasalahan gendang telinga yang berlubang, dan setelah 1 bulan lebih, 1 bulan, 1 bulan berapa hari ya? 1 bulan lebih seminggu lah. 1 bulan lebih seminggu itu eh, telinga saya udah sembuh. Terakhir ngecek 1 minggunya itu cuma setitik jarum, jadi lubangnya sangat kecil gitu, dan memang kondisinya sudah tidak merasakan vertigo lagi. Oke, tidak merasakan vertigo lagi, walaupun geleng-geleng kepala, loncat-loncat, lari pagi, bersepeda, itu udah sama sekali tidak merasakan kepala berputar lagi. Nah, dalam jangka waktu seminggu itu keluhannya cuma satu, yaitu pas tengok ke atas itu nggak kuat. Itu rasanya kayak ngelayang gitu, jadi kayak terbang, kayak nggak napak di bumi gitu. Kalau misalkan saya lihat ke atas atau nunduk ke bawah, nah itu masih ada pusingnya, masih ada, cuman nggak terlalu kayak pas awal kejadian. Nah, setelah 2 minggu, itu terapi dengan menggunakan bawang putih, itu udah nggak kerasa apa-apa, jadi udah nggak ada efeknya, udah nggak kerasa geli-geli kayak yang ada semutnya di dalam. Sorry, udah nggak kerasa kayak semutnya di dalam, itu udah dihentiin. Dan itu jalannya lumayan 2 minggu, jadi 1 bulan. Nah, ini udah jalan ke 2 bulan lebih berapa hari, itu udah nggak ngerasa apa-apa, udah sembuh total. Cuman saya nggak ngecek lagi ke THT. Saya nggak ngecek lagi ke THT karena keluhannya udah nggak ada, pusingnya udah nggak ada. Nah, naik lihat ke atas udah nggak kerasa pusing, lihat ke bawah udah nggak kerasa pusing, tidur pun eh, posisi kanan atau kiri udah nggak ada masalah. Oke. Nah, kemarin eh, dari video ini saya akan mencoba tes pendengaran saya, karena di daerah Cianjur Selatan ini tidak ada tes untuk pendengaran. Oke, apakah saya budak atau enggak? Oke, apakah tajam pendengaran saya itu menurun apa enggak? Jadi saya akan melakukan dengan mandiri dengan menggunakan aplikasi. Oke, saya akan melakukan pemeriksaan tes pendengaran secara mandiri dengan menggunakan aplikasi di Android. Namanya adalah hearing test. Oke, kita install dulu aplikasinya. Oke, sudah di download, kita buka aplikasinya. Nah, sudah di download, namanya The Hearing Test. Nah, di sini menu yang pertama untuk pertama kali download adalah kita pilih New Test. Oke, teman-teman bisa dibantu dengan earphone, headset, apa aja bisa ya, headset atau earphone bisa. Di yang paling atas bundle head bandlit
yang paling atas ya, bandwidth headphone. Kalau misalkan pilih yang kedua itu harus menggunakan kalibrasi dan harus sama orang yang tidak ada keluhan pendengaran. Oke, ini saya kemarin udah tes dan pendengaran saya itu normal, jadi kita coba kalibrasinya ya. Nanti teman-teman di rumah bisa minta tolong saudara, teman yang tidak punya keluhan pendengaran atau tidak ada riwayat masalah pendengaran. Kita pilih another handphone itu untuk melakukan kalibrasi. Oke. Di kalibrasi ini nanti ada tabel, itu ada peran bergerak. Ini dibiarin jatuh ke bawah, biarin. Nanti kalau misalkan ada kedengaran, baru kita tekan. Nah, ada kedengaran, tekan sampai naik, sampai nggak kedengaran baru dilepas. Suaranya kecil banget, makanya pakai headset ya. Dan jangan lupa sebelum ke aplikasi, headset volumenya digedein dulu. Kalau nggak kedengaran suaranya baru dilepas, kalau kedengaran ditekan terus. Nah itu tadi udah selesai, jadi nanti akan selesai sendiri konfigurasinya. Kalau udah beres konfigurasi bakalan masuk ke tesnya langsung, jadi otomatis ya. Nah caranya adalah untuk yang pertama kita pilih yang kanan dulu atau yang kiri dulu, ada pilihannya. Kita pilih yang kanan dulu dan si tanda merahnya ini pindahin dulu ke yang paling kiri, jadi 250. Nah, kalau misalkan dengar I can hear, tekannya ya. Kalau misalkan yang kanan ini dengar ada suaranya pas di bagian 250, itu dipencet ya. Dipencet I can hear. Oke, naik lagi, masih kedengaran, pencet lagi I can hear. Pencet lagi kalau masih dengar, I can hear lagi. Nah, udah mengecil. Kalau masih bisa kedengaran, kalau masih bisa kedengaran, masih I can hear. Nah, masih kedengaran, I can hear lagi. Nah, ini nggak kedengaran. Oke, ini nggak kedengaran, dipencet I cannot hear. Nah, masih kedengaran kan? Pencet selanjutnya panah ke depan, itu nanti pindah ke yang 500. Ini masih kedengaran, masih kedengaran, masih kedengaran, masih kedengaran, masih kedengaran. Oke, masih kedengaran. Ini masih kedengaran. Ini enggak ya. Ini saya udah gak kedengaran. Pencet yang gak kedengaran. Nah, oke. Next. Nah, pindah ke yang 1000. Ini kedengaran, ini kedengaran.
terus dipencet sampai kamu nggak ngedengar suaranya. Masih kedengaran? Ini enggak ya? Nah, sampai di sini maksimalnya. Pindah lagi ke yang 2000. Ini kedengaran banget, kedengaran. Ini enggak kedengaran. Oke. Nah, kedengaran. Ini kedengaran. Ini nggak kedengaran. Oke, berarti sampai di situ. Oke, next. Kedengaran banget, kedengaran. Ini enggak. Nah, ini masih kedengaran. Ke sini enggak ya? Next. Ini kedengaran banget. Ini masih ada sih. Ini enggak kedengaran. Oke, sekarang yang kiri. Kita tekan yang kiri. Kita mulai dari yang 250 ya. Oke, ini yang kiri mulai dari 250. Ini kedengaran banget, jelas banget. Ini masih kedengaran yang kiri ya. Oke, I can hear. Ini masih kedengaran. Ini masih kedengaran. Oke, ini masih kedengaran. Ini masih kedengaran. Ini enggak. Ini kedengaran. Ini masih kedengaran. Ini udah enggak. Oke, kedengaran. Masih kedengaran. Ini enggak. Kedengaran. Oke, ini kedengaran. Kedengaran. Terakhir. Ada suara motor bentar ya. Oke, suara mobil. Oke, ini yang kedengaran. Kalau sudah tesnya, tekan yang paling bawah. Oke, nanti ini ada hasilnya, bagannya seperti ini. Yang merah itu yang kanan, yang biru itu yang kiri. Nah, ini persentasenya sampai 6.000 itu masih normal hearing ya, masih normal banget. Nah, kalau misalkan sampai yang tengah ini, sampai yang tengah itu mild hearing loss, jadi tengah-tengah
tengah-tengah kehilangan pendengaran. Tapi ini masih oke kalau misalkan di mild hearing loss, karena yang lainnya itu masih bagus, masih di garis normal, yaitu di 20 kelihatan ya bagannya ya seperti ini. Nah itu dia tes untuk pendengaran secara sendiri. Oke. Nah itu dia melakukan tes pendengaran secara mandiri oleh diri sendiri dengan menggunakan handphone Android dengan aplikasi tes hearing. Oke, gimana tes hearing kalian? Apakah ada masalah? Komen di bawah kalau misalkan teman-teman mencoba ini dan hasilnya itu bagus atau ada masalah, tolong komen di bawah. Like kalau video ini bermanfaat untuk teman-teman. Kalau misalkan tidak bermanfaat sama sekali, boleh dislike, nggak apa-apa. Suka dengan konten yang disajikan oleh The Hive Family, silakan subscribe dan share ke teman-temanmu yang membutuhkan tes mandiri ini dengan menggunakan tes hearing. Oke, untuk yang masih ada keluhan tentang pendengarannya, disembuhkan dulu pendengarannya, bisa menggunakan cara saya dengan menambahkan bawang putih untuk terapinya. Nah, bila terapinya selesai, boleh kalian melakukan tes hearing ini secara mandiri, atau bisa langsung ke dokter THT-nya untuk melakukan tes ini. Kebetulan di sini tidak ada tes untuk tes pendengaran. Oke, jadi saya melakukan tes mandiri dengan menggunakan aplikasi ini. Oke, sampai jumpa di lain kesempatan. Semoga teman-teman sehat selalu. Yang punya keluhan untuk pendengarnya semoga disembuhkan seperti sedia kalanya. Oke, tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak motor lewat, kedengaran gak?